pulang ka rumah Supiak. Ah, dulu. Eh, Tok. Ah, dulu. Ko dari sinan, Tok, ah. Rumah, Tok? Tadi baliak rumah Darul tadi. Ah, ya? Berang-berang bini Darul tadi, keceknyo tadi tu ka awak tu, ah. Diusia-usia Darul. Iyo, Tok. Singo bini Uda tu sabananyo, Tok. Ni dari lagi piti. Wah, alun nak ka bagi piti tu, Tok. Jua dibali nyo, jua nyo makan, jua nyo bali korol nyo tu bagai. Kalau ndak ado awak. Keceknyo ndak ado tadi lagi piti tu. Nyo lah lamo masalah ko mah, Tok. Tu lah. Keceknyo Uda ampok ka bampok, ampok ka bampok, yo. Lah minta izin Uda ka inyo bampok. Itu mata pancarian Uda nyo, bampok tu skill Uda nyo. Iyo lah, yo, kecek an tadi Darul nyo manang tu, banyak manang tu, cuak. Yo, bituan tadi mah. Pi lah sanu tu, ah, lah lo sapakan Uda lalok mamak dah. Indak talok dah. Ka sia ka dah cocok, ka mancocok kan ndak do. Ka sapik se ka pintu ko si John ko. Tu lalok tang jambu dulu. Kadang-kadang ayam gai. Alah, lah parah. Malulah gaek dah. Mancaliak urang, mancaliak urang, urang uringan ko nyo, yo, labiah parah lah, pado Supiak lah itu. Tu abang kenal dulu ni. Yo, kalau itu ndak talok dah, awak pulang lah awak ka rumah Supiak, wan cak jo. Ayo, cak baliak lah. Kalau ndak talok, raso rancak baliak tu. Ih, iko lah, Tok. Uda takuik Uda surang ajo tu, Tok. Antan Uda ka sampai laman jadilah. Aduh, di beko tu, liaman beko jan awak tu diariaknyo, patang awak diariaknyo. Indak, kalau ado urang nyo ndak mau berang-berang bantuak tu, Tok. Tok antan Uda sampai ka rumah. Ndak talok Uda dilolok di lua, nyamuak banyak. Itulah, cocol ke payah kan? Eh, mancocol keceknyo pulo. Aneh kan cocol ayam. Eh, lah, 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 antan lah, lah. Kini, Tok. Awak singan laman ni, awak ndak talok mantan lah ka pintu tu. Antok lah dulu, be.